Сана нумай-нумай ӗҫлемешкӗн сывлӑх патӑр Турӑ, малалла та чӑтӑмлӑх патӑр. Мӗн каласшӑн тата, Надьӑн пурнӑҫӗ питӗ тачӑ ҫыхӑннӑ пирӗн Пушкӑрт ҫӗршывӗпе. Манӑн тӑван ҫӗр вӑл Надьӑн. Вӑл пирӗн Пушкӑртстан кинӗ, унӑн пӗрремӗш юратӑвӗ, унӑн пурнӑҫ юратӑвӗ, унӑн ачисен ашшӗ Кирилл Демьянович Кириллов пирӗн ҫӗршывран. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ, Надя, эпӗ паян пушкӑрт чӑвашӗсен халӑх тумне тӑхӑнса килтӗм. Тата сана эсӗ питӗ юрататӑн, пӗлетӗп, пушкӑрт чӑвашӗсен халӑх юррисене пӗрне юрласа парас тетӗп. Сцена ҫинче тӑван театр, ӗҫтешсем, тус-юлташсем. Ҫуралаҫ кӑмӑлсем. Хӑш чух юлташсем те пире пулӑшмаҫҫӗ, хӑш чух арканаҫ ӗмӗтсем. Анчах та эпир нихӑҫан та ӳкместпӗр, хуҫма питӗ йывӑр пире. Малашлӑх пулсан нихӑҫан та ӳкместпӗр, надежда пулсан чӗрере. Малашлӑх пулсан нихӑҫан та ӳкместпӗр, надежда пулсан чӗрере. Надежда, надежда, пирӗн надежда, малашлӑх парсан яру. Надежда, надежда, пирӗн надежда, малашлӑх тата юрату. Надежда, надежда, пирӗн надежда, малашлӑх парсан яру. Надежда, надежда, пирӗн надежда, малашлӑх тата юрату. Здоровья, счастья! Тавтапуҫ. Паян Ҫеҫпӗл Мишши ҫуралнӑ кунӗ. Тӗлӗнмелле, 111 ҫулӗ. Ун кӗске пурнӑҫӗнче Анастасия Червякова ун пӗртен-пӗр юратӑвӗ паллӑ вырӑн йышӑнать. Ҫеҫпӗл ун патне ҫырусем анчах мар, вырӑсла сӑвӑсем те нумай ҫырнӑ. «Ты мое утро туманной юности, ты моя жизнь», тесе ҫырать ун патне вӑл пӗр ҫырӑвӗнче. Сан йывӑр шӑпуна аван пӗлетӗп. Мӗнпе вӗҫленнине те. Пурпӗрех мӗн-ма пӗрмай сана аса илетӗп. Мӗн-ма санра шыратӑп эп тӗрек. Малашлӑх ачисен тӑварлӑ терчӗ пӗр сан ҫине кӑна тиенчӗ-ши? Сана ҫуратнӑ саману пӗтерчӗ. Ҫакна юлашкинчен ӑнлантӑн-ши? Ҫук, курман мар-ҫке тӗнчене эс курнӑ, шыраман мар эс ҫӑлӑнӑҫ кунне. Анчах йӑлмак ҫавракӑш чухлӗ пурнӑҫ шӑнӑҫтарать-и сӑвӑҫӑн чунне? Сан кӑмӑлу пек сарлака халь Атӑл. Пӗр сӑвӑ йӗркисем пек кӗввисем сана кӗтсе хуралчӗ шур хӑва та, сана кӗтсе ӳкеҫҫӗ мӑкӑньсем. Митта та ӳкрӗ, Хусанкай та кайрӗ. Кӑвар чӗреллӗ Ҫеҫпӗлӗм, пӗлсем, пӳкле ҫулу ҫине килсе тухайрӗҫ тата мӗн чуль кӑвар пек ҫеҫпӗлсем. Сан йывӑр шӑпуна аван пӗлетӗп. Мӗнпе вӗҫленнине те пурпӗрех мӗн-ма пӗрмай сана аса илетӗп, мӗн-ма санра шыратӑп эп тӗрек. Инҫе-ҫинҫе уйра уяр карталанса чӑлтӑртатать. Енчен енне ҫупса чупать. Ҫук уяр мар, ҫут уйра мар, ман ҫамрӑк чунлӑ чӗрере хӗвеллӗ хӗлхемлӗ хӗрессем 70 ҫиччӗлӗхлӗн янраҫ. Ма чун уяр? Е сар хӗре курса киленчӗҫ куҫӑмсем, е пӗлӗтсем чуна саваҫ. Отчего не болит? А певучий звенит мое сердце и бьется сильней. Снова хочется жить и кручину забыть. Отчего на душе веселей? Отчего, отчего? От того, что опять я могу и мечтать. и вас видеть могу пред собой. От того, что я вас полюбил не на час, как товарища всей душой. Эй, эп савнӑ юратнӑ куҫсем, сӗм кӑварлӑхра ик хура ҫӑлтӑр, хама хам мӑшкӑлас тесе юррӑмпа сире ҫутрӑм-ши йӑлтӑр. Сирӗн тӗпӗрсенче пӑхсан кӑвак ҫӗнӗлӗхӗн сиренӗ, чечеке чуп туса сасса ҫӗнӗ шухӑш ӗҫме ӗлкӗренӗ. Анчах хам юратан куҫсене куртӑм халь те ҫаплах асамлӑ. Вӗсен чӑнлӑхӗн ешӗллӗхне кӑмӑл килчӗ ҫынна кӑтартмашкӑн.